Witajcie, witajcie moi roztomili. Dzisiaj z kury święta Barbory, świętej Barbory, chciałbym wszystkim Berkmanom powinszować tyle zjazdów co wyjazdów i tyle wyjazdów co zjazdów. Co byście zawdy do domu wrócili, co byście na tym robocie nie stracili, no dobrze zarobili, bo to jest richtig ciężko i niebezpieczna robota. Wiecie, jak każdy Ślązok, mam familii, którzy byli Berkmanami i którzy są Berkmanami, jak i tych, co gruba zebrała na wieczną szychta. Bez to winszuję wam wszystkiego najlepszego i co by się święto odbyło na wesoło, a nie żeby wspominać, co się złego stało. No to do jutra, niech wam się darzy jako i mnie, albo jeszcze lepiej z pomboczkiem. Szczęść Boże, jak oddają Berkmany. No to do jutra. Pa!